Nyasakia kanisa. Nyasakia kanisa monto tai. Tuache Diama tukia kanisa. Tuarura. Yonseri kanisa. Yonseri kanisa. Kanisa ya Yonseri asomongina arenge miaka yonsi mwarwa ajitega ko 1950 akabititiria akabatiswa ekanisa eria WSP no muya omongina omwororo omongina bwegambete njira yo gukumia omongina utabwatengana na muntu ababu igetange wanyorira amasini yo gukumia abana bomongina omukiwa kuma bose pia bakikuru bomongina bose pia byomongina byomongina aletiro bwaro bomuna alia asa uli gusini abasini byamuna tinigana cyembateba abasiekere buya munyagutacho bunyasi bokororoka ikiagara mwalendo mungu uri aturigereti gwikera ekerekeiga ayona araringana rigia abatinya mariga bwanjani burwo mongina bokuru kwagabe mbori menkai na bana bomongina bono ukuna gosa bakwana munatire ni ukwana matini wanyi oyomo kwabagaka bekarisi ya gyose na akodo muisho moke ngokorande bwana munatire ngota ajageta da mwaga kwa sano nakarunya nade no irane siriroba wetere kebe oya gacha nyasa echugwa atabona neriro baradi yana yana sa sina naro musa agacha neriro gyo kumya ogoteba mo kumya sa kanyo tabacha abagina abakaba badre bakunda bacha nigita matoka kubuturi bituma bigutu kurongo okukura ogoteba umusacho lya ateba iga abana isa kana boss vaida tera para igweli ogiriana na boss na boke mbantu kiaba na kinyasa nyanje ta gatumu mwana omoima elina moto ro sura mwanje na boke na asira na boke omungu na alitikia muito bwiri ngana lyo agacha yesa aja kabadisu munara igo na boke yora isa komene amo mungu sina akaenda kuenda kama boke for kisa kiado kutoboki na kiado kutoboki agatebya nukaimwa bore tigera kire ada mwatrijo kuboki ko ngosa bandi mutsugiriyena agake ndia wono bortiga magana yako ekirinde begene akabagake yogira soko boy ebitamba amaguru n'amaboko ate amusase mutigagene omungina abana banyamisa wana time kwa sara amaboko myamino muki ekari kugirira okay momorobuyi ese magana amakongu ekira kyo moyo kyo gusiragana bari barenge okora maya anyore gutwe konyoro bugima bwa kare na kare umuntu ndi bakanyora dosawe na kuchese unia uraire litukoria tora toko da to gachito monene ayenya sao tai kogo one minute sengelia ya misushi kera bana banya misabuya rero buyo manero batangiri suse na matemo akerengecho abana bicyoko bicyemene mube na kebuga inyasa wonja ndiko basore mbole mesenkeri musangara karonga misa ora akawa utina bakuru ngaro muiko wokoremia aba kodire bintu ko chiba tutubera mabera aba ikobya nyasa nawe ko wa ikibuya wasabira makasi gita Yesu Kristo mubali amen muri simbya mana soko ngani ba buya mana nyama yatume ini nyagocha akarari yabo nyama yatume. Thank you very much.
maitenga na bo kada to asomete na ngo bakwa nenge leader. Thank you. Don't order me. Thank you very much. In front, I'm Tifias Mugendi kwa Manoti. I'm not like you. Lakini inu mwanya wantu. Thank you. Number 2, omong inoyo. Obwaya, I have your pastor. They talk about personally, as a person. Ngokoro rani ni naro. Maji mengi na bata imuna gocha. Number 3. Osotani. Thank you. Now got the place. Olomo chito mones. Abangi na wanova tokonya na kere ngaga iga tinga iga. Mama mu abo George. George yo butoke toko bako match. Ene familia nene. Kenya saba sasani yaga tari kanisa nkora andia. As you stay, thank you. Kenya na hale na misa. Mbuya mono singe joko bu mwinge. Maji mengi ntakita mongo gotero komo. Egere na ande tusuke buchi esemende. Una bako na kubeke bintu iga. Umurisi kururi ya. Nonyo rabe angensa. Kururi yao.
Yamono kuruagwe kuri ya babura atire murifu inani yale tire amabanga family tusaba mbanya sai unaganisa nani twale tire na to chasa mire oyanchere ya tire maiga obaremi nachunga kichi ya maina wasalwa wakorame mangana yawa yengencho venga biaro vera toke latia mbara ya Kristo anyana kana sotra sotra amen. Sekarang kurang dia ikanisa igomini tikane kenyore kyo mutundu roro na bagochi nate bakuri nyansa kimati onde tai ono taketirio nyango gekuna gocha iyo nyango chugocha kyesirai chugocha tumanya kogenda tumakanda liyo ngoncho se moto kururio ngoncho era be tayara iyo nyango togendi bwangu kuyamana sokonya libaga kunyansakia leta kwa ombui makoyo ngentena neringo tabanga obalemu asabana banyamiza abachokoro n'abairi n'abasani yasabalemi ekyara nere omulemi
Biamono Nyango wale. Biamono Nyango. In more stage.
bono ikwaya bono inataka kurudia machuki kanisa ya machuki kanisa ikwaya nateba ria machuki ngase na nateba gaki Utachagua mwenyewe.
Mbiyamo noria machuki asa gatera ukuya mogeni nara orumain osabitheri baga nchugo chabosio mogeni okorwo ayuma ngo chare no gatera ateba ayuma kururia mbasi karibu Tura sorogendo ogenda obomenyo babaya mogoko botambe. Happy na wasalimu nyote, mjambo, amjambo tena. Ngoro kwa Thomas Mesesi kwa Nyamache Main, lakini natumwa ni welfare kwa Nyamache Welfare Association Chikambi wachaso mongi na Margaret batome pole yawe nene mbali konyara goikia singencho yibitango bitara konyalikana ulende mbate bapole kwa niaba ya welfare yote, alafu maneno mengine watashughulika baadaye. Ufarijike kwa jamana sana ayuma gokora na mwalimu Naftali tabia bagani karibu. Biyamore yabaturase ama biyamore igakora ngoya asamari tangoro ku evangelist ayuma kurudia mbase twatebire na kurudia mbase. Pole sana family ko bwaso gusiri umuiburi, pole sana nekero babatekero ligena lia gurese tukunyara kuri bongi go. Pole sana nene, pole sana se family.
mwaka Muriango ocho rupole yao na indo karibisha abageni ndangeri mwaka oli mwikaranse neraria okorokwa omori nerache bosia ekero Muriango akorire omori ekari chocha. Principal, thank you so much. Aseri baga. Na inche nyunge na ba iri bakira na bantu ba minto. Omochi bwa kuma. No mochi monene lakindende yabere pati embe. Basiriri abantu babere umwana ekolekana nandi mabinde no mumuretu wani. Ono rende toko ya nene mata nandu setio mobiso ito monne sana. Igo abantu ba minto nonye muacha na ba magosa are kenyoreke sana. Ekindende togo sababu anje ni bulibwa bagiyonseri obogendereri. Abantu abayatole utatigama kweli aratu chananire. Nari gusaba abayatole mereri. Naende tobamo. Naende totebani amayanga igatokorera abantu ba minto amaya. Muntu onde kura abisigete tago gosera abantu. Muntu onde kura asigete onye ne kanisole onye ngasigete omuno nyegitari ore unaro munyegitari ore tukwalitaire. Thank you so much bwana. Igo asure korera abantu ba minamaya ikiagera twaikire kiende mbe abaruire baitu bagokwira gisieri bataikurigiri una banyagitari baitu ba minto abana baitu ikwarigiri gase buya tumiki abantu baitu buneta keire onye n'umwarimu somi abana baitu buya kuna tu asomi kurugeti yasaye na baturuji ngantu akora amaya ngote baiga minto umwana onseri umutureti yoito iganya saa kwagate urende nyombe imekigwa atigeirwe umanyenga ngakiyokora na barabu n'abantu ba minto mutu ara masikani inse yeteri kende tunapita tu mwisikuri ngantu amasige ga mane igo tutigire singa iguru ntubu atilami kurumwa ku 62 abantu ba minto masige tigato ba masige ba minto murigire ni sana ore pari kurumwa ku 62 igo tugutara matobe none abayiri baitu bakuminga Muriango ga no sino abantu baitu basomete igano tugwate ki professor abantu abanene lakini abagambi baitu tokwa batagetigo turigere ringa ipari yebe na itubura kinse kinde mwisikurigiria abayiri bari mwaituga motorera mabira sana nga amaena masige na itu turege singa kurumogonga pakemenwa nati kurumogonga pakanyamache akuna igo ko basaba masige ba minto mobamo umugutano turangereti tukwanerwe tuligia bamura baitu bari aboge batutenga ngaitogo cyane ngaitokuru ikiana intu Kenya tule minto moigwete somi abana baitu bono na barata cyase muri tako na goja tata mu basi uri itu ukwana abiri ikigusinga mbuya natebiri osembobe jubwanga uno mwana umuya umayete kalija na irero gotebinga aki mbuya tule mbuya togo para mangana Mbiyamano mwaka Naftali. Thank you so much my brother. Nainde abantu bankabale bidogo tafadhalini kabaganie bidogo yakonya kuganyota ebigunga bono tenena egero mogania ikaranse ekalcha ono lindi nkolera naja emwezi nkolera mwaja abantu bandi mbali bakweba banchana bataiwana ini wankimboli buya obwankimbwa lietogeko omorogo obe bikuro ogucheungere nangu muntago kubekere esumu uyo mwalenge nere okubekere esumu egeko era omwancha ini lakini moiwana ini amakweli n'amabi amakweli atobeire makweli maganga yakoira omakwomo kuna nyomba mbaichura geta na irungu orende nkenkolera no mori nkorokwa uyo igosirire mukamu muro minto akuma onre amana ase rambi yao ono atotegete gochake gepindi gete
kerige korokunga abairi in this form. Goto kurangeria abana bakuma, abana bomonge na yunia, kuruomoke guchigoro. Igonga munante neinega na chake ire chesna. Kwando chechensa chomorandi chiabairange. Chesna achabosia na bali bacha kwa niaba ya Chesna waandamana na yeye hapa mbele. Chesna watu wachakire mbio mbio mkaya choncho, we save time. Chesna Biamano ne timu ya chano mwana Chesna no igonta getenge oyo wane agere na inda to sabe Tuira nirio manang biamare biamat. Halo. Itu ke di Kongo di bidit Kongo buah kan ide uyot kan dijadi kaunda ne renyo mete yasina yata koko India nero awai gawa sipi nawa menekwa parura aribu kichoncho nyaronke wachira kurra umano mabo isina kumate ipot asaya iga asohinge nagani ojega kwa nege dieterimo kiara neresina orio moiriora modigarari oyone eresina patevirie samare tangur bena admiral ibungau njempuata yesina okolire oyoiga nero mokogoti oyo mabo pamwe oyoiga nero kubwati umugaka uesina na inche ni nyumba nene etori nyumba ibere na inche ni jumumuro kabiri umungi noyo akoru kuperisi gesare kaunda ine kwaya oyo nero oyo abana bamwabesi na pi barigereria bairi tosabega omanene omanju twakira siritukereria rero tokubori nyasaye aya nomuya otwanjete ototoro nayo kwabwate chinkuru nebirengere biyarigwe na nyasaye abana baye batigire abaire baye bonsi nababekira samoka aho nyasaye baremi nayo munyankuru nayo karimi munene umuntu yasaye kikobeku munene twakomutigire asakagenda kyagero bube bwaye
waye bwara okora sense Nyasaye nayo ubwate ntuntu manyeti aya nasabire gona sabire sirite ya Yesu Kristo yoro mutori yamano aba hivi bali bacha kwa niaba ya Isaac na bacha Isaac acha na bali bacha Isaac tayo konya chinsa because ingaile 30 minutes only run this program 30 minutes Isaac abugati kuna maruba abachonjo nere so that Thank you. Oye, vamos a gusto saber. ¿Cómo gusto saber? Ya estoy de brengería sogo saba, como totongi tata Nyasaye, mwana no moiko matenu. Nsa ya bene nande tu achira sogo suao, mandi ya bono, tata ito tu akobakire tu akoiro bonene. Asengenje kwa wena irebo. Ya nyala kandirero, nigotore eri, asengenje gutumuka komongna yunia nyamisa. Monene mbiyama na asengenje ngawatene na iremero beli yaye, kurwati mogete kurwa sobo iko bwense, neri tukoria rero rireria bene. Asengenje omusangireka no monene, kera nandara ire ni gwasirira basaruete Nyasaye. Igatoko bake na goko esko, kobwa mono, konya abana baye, abaisike n'abamura n'abasikoro ni amate yonsi Yesu ngoge tomochioria, moikonya arako boko bara, kobwa mono, abamarayika bao babe bakogitere nkeri botambo monene, ekere bono libaga liomonge na litaiyo. Na kobwa mono nje tato ito, nkeri nyakera yo mastore, pamoja ne family, tarosio bwamate bweito, naye Nyasaye, ekera tori moyo tata bwe miganda. Igo wanja kwa wakore Kenya saito, na kieka gatu asabira aseri etereso, yoro motorio ito, diamond. Wave, every day you want. Wave to the crowd. Marube, abati kwenda tukufanya. Marube, wale wote wamekuja kwa niaba ya Marube, tunawaomba pia waje hapa mbele. Waandamana na yeye ili watoe rambirambi nao kwa familia. Muna isaka ko na gocha ina teba nga chinyomba chobo chenu abangi na bago swaguchia abaga kabatira ari gutira gonto tu mana kamuranje. Thank you. Ndocha na yerete karibu. Let me give you the mic. I ain't going mic. Abairi abasani abumwaruliki ase sabari ntambe ikirao muyego mama gongo baira ndi mpiamono jego kwana ngoro kumarube gatatu bairi bane no muruana no ara Sofia na bako muke ko ko goro bakaro ne ndono mugambia Orwa ese mya nerende ikira onga tambe mono na oro sapo mukungu
mwabachira indoche mwesigo mwabo Jacqueline Guyaki mumura mwabo Otora abaro baikira akire demon igo ngorali bageri yo mwambia kwa neri nganirimo rinde pagandara ya mana se dibaga abati omongina junia anje tirangire dibageri asengencho yogo teba ngapole se boyane pole bana ba mino bonsi na baile ngora yane gorende ekana ne traba sabir nyasai tua manene ocha se family tra tebe ngapole andele no verani to mai tengo family tra nene ap ya saya nya aku babuates ngano ane bichuchu biribire bike anya ariko ba chinguru aba mentere kimoko ligia anya ariko ba kwendera masoma ngerio wachiko ba bantu bengencha sekinyoreke ana buno mugakori na igwa ukwanaga igorende na sekinyoreke ibanate bire pole na tiankwana nende tinamanya basoni mugambi wekenyoro kara lakini rende tigante benga abantu baminto muroje sege yandra taboni gase ensingima abana tigabaenda school isinyo marira uno mugakori na igwa kunyakorera igo ngamba mureta korati etabuati aba murabu bono tigatubaire skuru tunyara ko batuko batieri egara matuka mambia na intuga erami enyara ko bakeweta tutige kanya kanyore birukunyo nyakitari chichanga skuru chonsi chinyara ko batigo shai igore desembo yane na bana ba mino bonsi na tabire ngapore asante itanga tiamba kwani piamore asomo ya bumongina ya samaria tamanyi korokwa sobi no moigwane mugambi no moigwane muno mugakura mbega kwana aseke nyoro pole umoigwane yo so agatigati isa banda aseke nyoro ya komine taria ubuya bo korekana eri ajira era ne yamano ubuya bo korekana eri tuko aseri tuko tena gaso taenseye yema imporo como agarambe kamnana ngeri kurwa no moigwane eno bora botake uya bakore kaneri tuka aseri tuko si bora iweso ke tero motor Anya wako saba tusabe kuma volta tinya site urmano basomi yetu achira so swato kuri ndiyama na ndiyama na batwanya tore moya site kuri ya lero na site ndiyama ne kya watu anche twekira senke mungina nyamisa na site noroche onditekire kurwa so weko bwense otigira abana bae maiga bachikor maiga na bamwa maiga site na basani ne kinyoreke imatata kya gyonse noroche tatnya site chinga kiechiga abana bae bano okay ndo bonne sinde chiabo koranche baremi basibero kirwa reme mono elinde batwara basebe no kwegene ngemambia ye mutatnya site kubara akolekero wanja kwao bachiko kunyawa komera no mwancho abo yur mamu mwabo wana nyasaito miro yaye gendrete nyasaito yetiga sama kao gendre kuyetene gwikere biye bakones kuiba sore twasabire twege entasirete liao ni monso kisto yoro motori itu amen mano wef mano turufana etime yachera mwana turufana na turufana manyene acha motaiga egere parwo gosara tim wale wameandamana na Trofena tunawaomba wache mbele pia. Rwase Miriam Ati shilingi 200.
kisha kidogo kwa sababu ya muda. Cha tumaini sina ila damu ya Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu ya Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Bia mona asengincho yeli baga monya tara soba kongun ani aseri tari Yesu wairite kuja somo nene abaiga bale bosiaiga tirubena ari kanyararia amono mugako ya Richard una tuajira turi kitimu mbali na arondera abanyakiombe bamwe abo abo baraiga muna babigite uniform mugoro iga mukianga magoko igoro turubena mwaika wale wametoka katika sehemu ya Kenyerere pale, inua mikono juu. Mungu wa amani awabariki. Kama wale wametoka huko nyumbani wako muna tuacha iga tigamwe Richard Riboga mwaka Munyambeki elinda kuona muno yomo alafu nsabe elinda tokole Agili naende Marieta Richard Msari Onginone Abagari ngambu buata mangana mengi Ngana buata nabe Iye ya Mbuya mbubi Pakayone na Igo narko ba sabanga ko toera uri ba tuarire echingenjo baba kineti mentei 90 tuacha tuare manga bono no nya baiburi ba chire moro ingwati amangenda tebe bono iga manda irini kipasa sauti ya pastor saber tuiren que tu arabo toero una botande moto seningu mansi ndia mono ndori gotu ara mangana mange because of kuru ase kanisa ase turu bena baba shiriki na maro leo mi talking sile mono yo moweka linden sabe babu tumalise Natigamba Joane na kemo Ruwana na watu ni era Kenyere Central Wandu wabe kiteme robelia kera wote wote kwa nene era Inga ki bari no bukemo bunge tu abasabire na saba konya bagate Robelia uni kwa era yaro Asaga ndo kwa amana barabo ukuna kwa saba kwa nembe mon Tikatogene tusabe Baba wetu na Mungu wetu katika jina la Yesu tunashukuru jina lako kwa adhuria ya siku ya leo. Asante kwa mama Yunia Nyamisa Akuma, wakati ulimbea wa kuishi katika dunia, Bwana uliwadia. Naamini ya kwamba ulizungumza pamoja naye. Asante kwa sababu ya familia yake, watoto wake na hata wajukuu. Sasa tunawakabidhi katika mikononi mwako. Wape tumaini kama familia na kijiji jote na hata kanisa. Bwana, jina lako likaweze kuinuliwa. Asante kwa sababu ya viongozi ambao wanaendelea kuongoza mkutano. Ninawaombea hekima na maarifa. Mwanene oba ago semelio konene family ogo etane tiembera. Tigango bya kwa boisane na asikire kitambo karole kane asikire ya Kristo Yesu na sabina kuige. Amen. Pastor Joseph Misia. Mano, you can move. Mano. Onserio. Hii ni onserio.
bali bacha kwa niaba ya Stephen Oserio Mugambi itoga iga bache amanera ache bosia naponya tisa tafadhali yangu rangeria Oserio igo no ni familia yaye no epekeira abana baya n'abandi ndocha abaitire pakomo asanti no morocha Kennedy karibu tima itinga omoris yanda kwa aliwa tusabe muyanya sae na nesa ya bene tuachira iga na bairi bonserio asoko moe ngora abagambi amona bairi mone twale ngosaba moe kinguru jikurwa asole omaremi kero mamu mwawata iyo igeni ninga no wa monere ni familia onsi wetera so wanyana wa Yesu yaro mwali ito amen Diamana was watching crowd ako iga yendengera to atilagi ya genda muy karansi otu asabaga to ato nero ya ko de Diamana ase system ase bi atoko barokang exceeding expectations one ama sabana are family target to cha Karen Karen ya chamoto family yae na bali bachera Karen waje hapa mbele please mharakisha kidogo saa ya pasta imekaribia Karen Karen nero yu chuko chababa go chabosia bacha na Karen tafadhalini ya mbele ili tupata maombi Igara de logoro Osode Otongi nyasaye yamon nanda senge jori bageli digiya monena koranje musangre kanobu mongna yogendrete kwasa birengore to botoere ekero oraere monena ntokoirane ringambi yamon go wanja kwa okorete akie kogera tu asabire goitera serie tere Yesu motoria Efu moenda muy karansi thank you Biamon toke anda se nyaboke ya jana ya tabaki jana okay na bari bachera nyaboke bachana re bosia egere bia molisi atora sogo sabu Wacha bosia napendo la kweli bacha na nyaboke bari bacha nyaboke
mimi wako na dumu tena nate tabaki jana Mungu wa milele nikavuka kila safari nawe moyo wangu bila shaka ninapenda Mungu kutabonisuta mimi unategemea yangu makwani bana baya sana bwakibia atura sama bina boto kwana ni ke ne ka waide aro na bere nga mwanya bantu na basa leti omweli oye tukae wo kwa abaiga bachi mutua yo bachira umwe wo kwa nyabuke utwarure nyakari abande bandi barure sibarure kurwa igo koko bakire family nga pole sana asogo sirio mungina naende ende kenene intumna mwana bantu iyo toko tebanga intumwa na bantu batole moyo intuma etenga ntoku na kyogo kwa na kyola amanya nga kiwo waba ayena nyasawo elinde we orokia sinya sawo mutebinga nonde se moyao biamono yange omugambia kwa nelinga nelimwe gyara ntokuonya ukwana mugambia kwana biamono saleba asamalia tangoro Samuel Mugaka mo chief of location as Rukaso Geta I think chiburo chinyenge mokiango bali baje kwa niaba yeka no family no bara barwase nyaboka gusomia umwarimu no abalega iga igo mbiamona asinge nchoto nyore libaga nyaboke tiganya saba bore mwase njo sirima momino amona abana ba mino biamona asinge nchichisa tigange umwarimu ari present school asinyaboka aso biamono bwana chief asiribaga samarieta chingoro ku company wasemesha madam okay our colleagues. So on behalf of Amombo Comprehensive School, we go talk Nyalisabo. Ni staff member ya NEMO by chief Aro Moiguri Nera Wato Mwano. So on behalf of the school and Madam Munga yuko anayo. Masabe tafadhali kwa sababu ya muda. Sasa uriye welfare. Kwani mbie muri mwenzi. Kimbo ati mangenda atebe. Kole toko rigochia se family. Motalere nyasaye nero umete. And behalf of staff ya Mombo, batu wa pole itotokore tenere. Ayasana. Igatosabe asinge njo konya chinsa Biamono nabomoko bo mwenda mwikaranse biamono sana
atokwenda asike muntu kemuntu asare abari bacha kwa ajili ya kusindikiza kemuntu waje mbele pia, waje mbele ili waweze kuomba kemuntu. Gionsari SDA Comprehensive School narodi abarimu n'abana karibu. Lairani Nyasaye mbuya bono omonyera bono na mama bari bateneneri lairani mbuya bono bagandu bakirega n'abantu ba serikali mbalimbali n'abalimu yabo biyanke ndio report somo na mama bamurendire bwatemete atwanyalete nakini kwa mwajiri kwa sana mwajiri aiga endwate rukombe ambari mbali kwa mspesi ore kureza to adembasta ile ndio kuna ngumu Yamono ama tiento na pole asenke asinichokora kumongina echindete kirche kire mtu waburu mchakano kende gertara kare kado sare marimbo moneno to asenke waburu masaro emprepare kana utambe uga kata tango charenge wale ngina rome mama watigarete lakini tali na nguru na iga musondo to yana tuma murumu yabo tayari kunyara wika kurende asurenge. Mungu awabariki sana enkewe igatigara no marendo watambe mbeho ande ngoire niria Nyasaye mpya muno wa mwanaro ko sayantani nakini ndo bora maya kudogo sana tende utajikora cyane mushikirisi abuna utajikora kora njibodo ya kwane kora jinde no kya wato ya muroje ezebere korera pole kushika kumunga muno kiagara kwa temeta kumulinda akayana kene yaikiriga nabo ijinji ngaki yaiceyite one ginse kanene waro bare mu kiara makuli na waro yana korego ritango kumikola shundiki kumukeumbu yan sabe moneno ito Nyasaye wawake ruya rekogera moneno ito watorindire kurutwa twarenga wakegocha gocha bakaiga yamone kya twarendire mungina
bakayaikire ngaki atimukire nenke yaye abatigire magega ono itu twarangiri itari yao nga barende bagendere ko ba mono ba okumanya Nyasaye na Yesu gwatumiki bonne bwa ono bwanjani bwao bagendere ko buku bagikira nabo igo numuruburi yo kero bagenderete ono itu nurende oere buya bonne bwa bagendere ko bokorekana emia abana abao bantaba batigire bonsi ina sao itu bagendere ko okumuku bia mono tu asabiro siga nuri geti wetera serikali yo somogori ya mono nanjile baru sokoro jani wuri ya uguru bre sokoro ora dia tarana mbia mana seri baga mochukur oyono mochukurone mbia mono pole lende abachukuru bari bane asogo sirerwa na mamo mino nkino muiwone na ende kurwa ndege no minto bona renda makuri aronaro tari gutangeka na kuria soire egento no kolemerari na gutwara obaremu egeremo ayanda agenderere ikiagera tiriri omwari bwa makuri aronaro mbuya mono njerieta Wilfred Anyega nkakuwa nyamware ndege no minto na ende mbuya mono abantu n'abange bale kono bado okwana bali zimora angole tendo ya nomoke akwane ara tendo ya nene njibokora ona tinsa gaki ora tendo mo posta yamara basabe ko bro ribaga aindirende zenye kumoroche chinsa itangani kelima tigangira niri abakoyone pole sana asenye ndio kusiriri kumwigori abano mu minolenge bwengenjo mu minolengo muyota bwatimangana lakini rende asaye umwiri warendelema aende mwege ni Nyasaye nero keregen yorenda bakoyone pole na bensere nje samarieta nonya bae wewe engande wewe mwabo ndu yane omoke biyamono yorende ndu yana ikwana ngendere akira basaba yagotora kisa munegadi yemera omumina abantu abana bamurenda bakamurinda bakakarwa mahoka ito kamuranje utwere ngora ngo turaga tutoja gutari wa no tokome ndo yana kwa na kwa ro kwa nyoka ngokurangeria wira rio kwa no hoyomo ore ndi pasta ndo yana David tese asa to genda muro jena ke Halo Biyamono abakoyone pole sana nikenyo kia yonke yekekino umumino yo seitane wa murenda mbwa muminyo kile kirenda wa mwire orenda wana asingi jo yechisa ikatuwangu hiyo semba ikiriri asa marieta andi cha tikeni yo bwenda umuroma nanche masako bwa Biyamono umurisia kuja mbele ya nae kwa rendo mwana ngoja kwa renge kwa musabira kwa cha marehemu sana Murisia karibu asikuru nyamwarestie karibu onda sabe aiga eso abamba minto anya to bakong ke munto amono mochie marata uyo bereka kwa no mwana bwengeye n'abasiriki banyamware sabe ikire Adventist Church ajini we muroji jikoragana kire neibru ijanyamware ikanyere ikanyamware kubata abantu abange mono lakini banyota maako umwana aro wetase amache nerogera abantu batayicha abange okwete moisonde ono tigansabe kwani hapa ya wote
Mungu wetu, asante kwa sababu unatupenda, umetupatia nafasi hii. Tumejumuika pamoja katika familia hii ya mwenda zake Mama Yunia Akuma, ambaye familia za hapa na pale zimeshughulika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kuishi tena, lakini haikuwezekana, amepumzika. Utupatie tumaini kwa kulala kwake, ili sisi ambazo tuko hai tutakapolala pia tuweze kuwa na matumaini kwamba kuna ufufuo ya waliolala. Mfalme, uwe pamoja nasi, uunganishe familia hii na utupatie matumaini wote. Naomba kwa jina la Yesu Bwana mkombozi wetu, amen. Yamano wef na mawa ikaransa sorry para kende kienge mamincha obuaya ngayali obuaya omawaka mengo atebele ngakamuhia ego so buaya bali bacha asengencho yobuaya bamobwati gakege bacha bosia. Thank you, DJ. Bueno, buaya gocha. I'm sorry. Sabi kali baga gya sa comprehensive school. Agade abana bagenda lunch. Mama yata machika squeeze. Gya sa comprehensive. Moka, please. We donate 3 minutes for you. Thank you. Chairman, Diamana Seri Waga, Gion Seri Comprehensive School, 92 Tuarete Angora Yaito, Punabarim, Navana, Eko Yaravana, Gorubalega, Gase Familia, Mama Yunia, Abachokoro, Pawasoma, as a school area. Now, Tuare Twins. Lakini abali mbande batigala na bana bande naende nonyina balimu batigala na barabo kwa niaba y'omwe teacher oyorenge for official duty as service tuwaletera rambirambi saito. We are very sorry for the loss of Mama Yunia. Pokea rambirambi zetu. Aiga ntubwate abalimu Madam Nora oyiwe familia yega Madam Teresa Nyang'au na Mr. Dennis Nyawari na Madam Tulwosa Msati na nje Stella Ondieki Modern Way School. Ningeomba wale wanafunzi wakuje hapa waonekane na mwenzao achiunge nao ndio itowaire asenge njo ya lunch. Ndio mano tiganya sawa stenye kera mo yandika kolera. Mana juwako same time. Ayo mwana ruti yako ruti mayani achiunge na wenzake tafadhali. Thank you so much. Paake bicha agare etime yobuaya sukego chabosia. Thank you. I think the cameraman is done. On the way camera kaya to cold. You can wave uga obuaya chabosia. Piyaman. Obuaya anchogoja. Ya tiga bana baende lunch tafadhalini. Ya bana baende lunch obuaya tenena na bali bacha asenge njo yobuaya moche ga kama kwa rogo sawa. Sikagocha.
Sikagocha. Ene timu yachira mwako bwaya. Ono igonda abori oyo maobo atokolera ogosaba. Thank you. Mogosaba. Mogotasabe. Wale tomo kwa te van a repetir makweli gachira kwati koli windi naende bantura irani mo so vete branca ya so aserieta ya kaka manene tata nya sai tuachira sore bono ya vero moro wa to kwira neri ngampi ya mona sigete ke ukyo ya mona tata sengenjo yo brendi kwa obo ya kwa rure bocha Pavere go tolenda matukonse ya kwani. Ogendere to to spiritu ko cherinde. Kali na sangenjo twala baya mono kubwa bare abarwaire mono chinyomba ne chinyagitari batari ko. Kali ni go tora baya mono kubwa basiriria magima abo muno to bono raide. Kolenda ni go gane tio ko onjore likweiterinde to ko byenera. Nyare go to kurwa so ko byen. Bono iga na bekire family yo mumino ya sama goka abairi n'abasani bali tuacha iga nyale ko bamo na intuko togo kora kurwa to gende naye kubwa mono to seni aseme kitoro yo gwate metanda wa nyale ko nya bali abale na abana banyale ko ligieni bo yo somya abantu babo ege ko gera go jubosyo bo kimana bo ko ngasense mya abana abacho kuro ko ituna Bana igana asabira ya maketa kanse meretinga nabe mnori keti koetera asoborendi kwao no bomano o Yesu Kristo mtoji Ana yamano thank you so much wave ntari kwanda thank you biyamna makomoke wamboka nere umutangi bo mongina kwa Kwamboka ache na bali kwa niaba ya Kwamboka tafadhalini mchonge mbele ili muombe familia. Nara utomwa naende ama tanga mnara manga sana naenda ako minyoka. Onongo mwali baga a minute aye yako disturb yo tomo. Na ko ile teka yema. Tigango bakwani bwa irire bunyamwezi. Yengo kwana rosana ngorokwa yo motete gaige kanisa mwino gai na tomu gaiga no mugambi chako bagaka na bale ngache gaiga lakini maambia bwate meroberie menene bagende tago iko na kikiagera ataika gaiga se okurira kuma ongina Yunes bia ono ganto magocha gaiga na to machibesa cia jintanga ntigacha gaiga tikagendera gusugure na lero na rukia egia eribusaba chiribuisano na bekire sani gaiga na ande bere tienda sama chuma igomoko monyora mwamo tena chibesa chiae tiatangasu na ande chika buja sama tanga biyamo no kijana anko yane ase yengia timu yenera ya cheire Kwamboka a big team bateme basoe kamera and then tageta kuege nang agurupu teyo na tigresko maybe to welfare ono imanyati nkoera ligocha amago nkonya ngaidi koera ligocha Abanjani ba Kristo abanene n'abakena abakwani no turasaba ko ngumbi yamore etimu ya Kiraiga nanyora ngati gukona bya etimu ya Kira igere bikundi yawao tubwate kanisa ya Nyamake main tubwate abalisi mbare gatia ito tubwate abarandi barase gatia ito na amagotore muri because of time egere togende n'ebihwange ebyo nje naterende kwa niaba ya master guide ba Nyamake na isikoye station yetu tubwate abageni baito baru
Kenya Station yo mintu madamura mukingo kabako iguru biamono sana abana basani ba Margaret igase iguru bya Master Guide tuwatebire pole sana asenge nche yo mintu Margaret no ara sekyo mekia Master Guide no babeira agesoba ko ngubaba wikira kinga kiechiga tuwakire ko basangisi na kubatebinga pole asenge nche makweli igo asamuleta Evans Mugeni etuwakira asekyo mekia Master Guide korwe ngora gocha somo cyoyo bono nganchere asenge kansera mona intwe andete umurandia ekera akiraiga bona akora ye kanisa mo wanja boigo murandi karibu sana biamono sana biamono karibu sana murandia. Bwana asifiwe. Aiga Margaret Kwamboka ne member ya Nyamate Main na indeke kundi ngeri gyate getanga nikia Nyamate Market ya lichikambi gya kwana on behalf ya Nyamate District Pastor Cho Chared Ogendo ukoire pole abalisi ba Nyamate Main korango kobakoiga biamono sengenjo mwacha abo naboigo mulisio mutangani muruye utumire rambirambi yaye madam na Nyamache nebwate welfare nero mulisia kiage oyore chairman nero letire rambirambi yaye omongina Margaret nigaru mwana kwaya aba babegete uniform mbatera mambia nagani director ekore iga ekora ekwaya mwese na omokora iga maiga ye director buya mono kekundi gere nadiga to sabe tata Nyasaye buya mona singenjo yake ukyobogima kwa eto mongina oyotiekire korara na intu tukwagira ngambia mona singenjo gwatwanjira twachichaiga irio toche kurigereria aya abeira asengeye na inde torete pole asengenjo yerieta liao intwe ekero tokorera mangana munaya nigo tukwegosa kurinde ntuganetie amagomba abena kurwa sore no boremi bwa iguru ubu bwachire kurwa sore ngoreta turi umukwani weli tukori arera sore ekera koreta mangana ao wochase turi koremi umugutano bwensi ya mone family twasabire Kristo onyare ko bamona intwe nore miengeye iga abana ba Margaret na Margaret yomonyene na abamu abo bonsi obaremi na ende Nyasaye obarende wetera onsi bali batarakomanya bakomanye twasabira asirita ya Kristo motori oito amen biyamon biyamon sa machamen Thank you so much. Ono jana kolde party yane. Ayana ire in 30 minutes. Kunonda angelo Malaysia omoke. You know the procedure and the protocol. Munaega sioko. Thank you so much. Biamono mwarimu asenge joko gandike pidi kebuya. Ono chinga kie chiga na inche gonkwa mito Umbati egere ale tumulisia. Umbati karibu. Amita Kristo biamul. Biamul kimogo kirera. Oba moyo wenya saba ete buapo saigo na buoga no empo saigo ni. Yaita. Ono ta kwane no riorad. Aba kwani rimbu ya mole mwezi pi. Biya mole ko chiro korari. Biya mono ne chinsa chavene
wenne tabono kurwa maskani abene kabisa tora nyoro bole asenya saa ono litanga nirenda bande balelire igo balelire na balise no bara balelire umungino yokorwe batizo baka akire konya korara aga balise mwezi pilo ni nani mbogo tetoralera balise tuwezi pitoro makutano ma nando mwa yeria balise ngakile ona tanko humole go mwase ko makamako gen enya sa nero to konye to tolele balise ni tuwezi pu no nyine ke nyolo ke mwa kere ndire koruo mongina sirete mwa kori rama zabo baka umoja kabruo mongina oya sire kwa boma toere huwa molisi ndo mwezi orase mokutano ega sia balisi mawa korane nkong ya ngesa chetona balisi ali tangani akune balisi jutokora masabo jutwebera je binyoro twebera nani bako botoera rubu abe kamara chena inwa bamoleke moto botoera rubu na bumwanya alatagia selbora yakuo isajiro jobo kwanan balisi jubu yangu bonongo to nemero beria yeri tukanye chale biyamano abana bwa balisia bara somo kutano bare liro mongino paka goikera iga naende bare liro paka ole iga motoere abalisia litanga ni muri chai pero mongino ya matukamata orango hosa to tori baga ya tata nasai nesa ya bene nani tuachire na bana babo tuatene ni mnege kundi kia balisia ekeko nyoro monege kolera mongina Eunice monene tuachira tuasirie ngondie yemo ogo sababu cha sore ngama kwelia kera chito monene kwa yabweta so musaraba na intwe kera tuachira tuatenene mna balisia bakole mia bana bao wasabire kinguru chikoru asore yakora tuasirie engondie ya makonyara tukura manene otuanchere otolemi ne family oyeremi na bayire na basani twensi tuabe tokorera gocha asore nga makweri kwa nyabuyete na intwe kera torabe tokoro wanja kwao omonene na itu tunyare kwa batogo so alia asenkeri watoroseri ona mangano nsiara bagukwanwa pastor mutu olo twari ngana ria ogocha owacha kwa okorekeri ngana nyare kwa bali gotolemia itore tamo omonene tunyare kwa batogo twara ogosemeria betani timbera ono gwo gusa gwito gwitera so wanya wa Yesu pero mabali ito amen amana balisha salu yaman omongina yunia ekanisa ya yengi yonse limoinali yonse lialia na bwate ekwaya asaba akaterire lakini ekeranyo oluburweire akatige ekwaya yegendere ekwaya ya yonse li onye muro inchwangu mwali gani murani ekwaya ya ito ya yonse li asomongina kabere na abana baye na obarase ekwaya ichango gocha mwali gani murandia abana bali bomongina no barase kwaye yeito ya gyonse kamuraje ko basalamu nyara ko bamokore na magega ngomongina bano ruro yendere kabisa mujoli mubata se kwaye eyingyo se rigwan kwaya asomongina go siri bawo jamaa gano liye de ko bwa Kaya tebona mwali gani murandia ise jine chobarani yoro mukutano okire
Omoranje tari ba. Ono jinsi jire chokorani. Ongoji komaleta pastor itobu district yetu ya Yeseri. Akwa na mwananchi na mgeniale tari oli kwenye monarete. Ono kwa sababu mama botegera lyobuya na masikani arone karumo kwenye sawa kwa na mwananchi. Pastor. Karibu kwa na wana wa Nyasaye. Tumaitaba kandimbaro mbara kwana. Pia mwana karibu. Ne. Yekia ba guruguru. Okoro mo jando yeta ikayemo. Ali mo ngino gran sta katiaji. Oyo. Ay katia, non te bi. Motanga asende tokoro mo jando yi. Ay. Oyo katiagu. Se kenen karo. Mabuli. Ali buli. Oh. Pia mano. Yumantara kwana. Tete kuliko na isi Mugambi. Weke nyoro. Maete mbugatere nerensi nini. Kura bugatere liwe. Amawa suko bugate. Persona gaki. Mugambi njungu. Yuko ni abantu bao. Kare kanisa. Nabagambi bakaendaralia. Amo. Kwani abantu bao ngarigani. Tojiro maganinde. Manyego kwana. Teke ibere. Pijamono asoko nyorera libaga pasta. Nataka kuchukua nafasi hii kujitambulisha kwanza kwa pasta. Mimi ni Osoro Kennedy, nikiwa naibu wa chief kata ndogo ya Gonseri, na vile nachukua nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa sana kumkaribisha pasta wetu kwa district ya Gonseri. Isikie ukiwa nyumbani, naendelea kuhudumia mwananchi. Pijamono ase okonyorera libage ligana ande pasta. Abantu baminto mbemure. Wakristo mbemure. Ono tata kwire nafasi ye kumukaribisha. Omo mungabinaro orokorwa ya elianga bimo moino nyalibali atukwana lingane limo alafu nitaongea kwa ufupi. Bono Mugambi pa konyana libaga nateba Marieta Samuel Mugakangoro kwa kurwa se location ya Kirera nyalibali gogo ikaliyo bara kuchusia abo nacho kwa niaba ya Nyaboke Chilia asabana bane agosomia alia Mombo Hill Academy tuacha nerori uri moina alia pia mono sokonyana libaga iganya sare mi family pia mono chief asinkwa nerengi ya tata kwere nafasi kotebia family pole sana asoko musiria na nyamisa uyimanye tasa matuka mange na ande nere mamu mwabo unse koronere gracias oficiane tata utanga pole sana mwabere mungu shukurikia mwongena matuka mange abasuwati nonserio. Nimeona mkiwa mkifanya kazi nzuri sana. Ono tata kwele nafasi kurwe tangazo ere nyenge elindenge ya pasta agendera gotorora nderia maambia tobondoyo pale abo bisangumbu walia umoro pamoja kutubuati vibande kuchakira saini tafadhali muweze kuja pale naende tojo tutuare two event echo mugavana oito Simbarat nyamache gaigase ekobe factory baje batware machine ororo moje moichoro bari bora barimi upoke machine hiyo ine tangazo ya kurwa se mheshimiwa Chako Baraka. Alafu naande abantu bande bawo bawote konyo bawo mote konyo riba muiche maate nyabisia ine
vile vile Mheshimiwa Jacob Agaka atakuwa pale na wageni wengine. Asante sana kwa hii nafasi. Thank you very much. Bwana Mugambi. Na kumanyire. Bongo turembo karikori. Bamanya pasta. Na nje ko gotira na maye no Mugambi. So thank you so much. Onye dere ingi como Julia amona bande ayerera Perina gosemeria ayebeke ange ekonure kobuga Aleluya ebeke ange ekere konure kobuga omoroto tororiyo Ada. Esin. Oh. Tebaiga. Muya atokonyire twa ikirera iga asengejo yokora umugina wabo tumukire. Yondera nayo uracherwa nayo uracherwe nakitari yaro urachasure. Nakwana no musani onesimi mwaunga abana mbale babere babekerwa eriyo bagakwa jeba etimanyeti gendo ngero ko bwange kerare naye wanya no kerara lia omusubati oyo ogoita abana baye igaro yose itare angari machongo lakini konyo uchire bwa enyatike Enana otamanyeti akoreki amanye naende otela une eri tobasa okoraki nedekare Nganandi korateki. Hello. Dei tomo tokure. Dei teseye yo. Dei ta chombe chevirwe. Dei ta chombe nkora na chire. Gosanga ngana nere okoraki. Ego tangaswa. Wonere ya Isaya gotebi wabuno mobani kurwasi Nyasaye. Akeli ogibune diaki. Une diege tureri. Tobasa okoraki. Wane mejandonera Ntua bwata abantu Ekero bare kowere uyere tureri Barabuno abarenga aseba korateki Asebarenge Bare kominyoka Biamono Barenge kominyoka Bachikora Diwakwa Lakini Yasaya na otababona iga Akediogi Muneriege tureri Tobasa okaraki Tobasa okira bano babasoma Tebi abantu bano usari kwango Kwabo Tebi abantu banyasaye Usari kwabo Tobasa okira Aka muneriege tureri Tebi kero muntu Anyale koboko manyo usari kwangu Wae
batebie au barorerwa Yakobo eberiango. Now, the Bible says, tell them about their transgression and about the sin of the house of Jacob. Wana Nyasaye. Ekaro ko weri etari ko transgression. Echira ya yeno salia. Tuabgate bari munara bagenda. Bari munara. Ha? Kaibari. Ya, berena. Sini body ni suari nya mure moito kali kaya somi. In those years 1975, 78, 79 na ilete Amarova kabeke nsemo yekerasi muino ige kona tokaleta chingende to wasumeka na kile to ale korokwa neja kona. Okay, what about the germination of the plant and its growth bending towards right? Is it photosynthesis? Yes. Is it photosynthesis or geotrophy? Man. Nagnata mo matra mere mayachile mo yo mati ale gosom. Tropopropsin. Yes. It's a process of the plant bending towards it. Right. Hallelujah. Now you can sit now. Bale ngama ile tamara wana na ile tena. Bale ngarange ono bayo bata ile. Watanya kwa ile tena na ile toka baba goro unda ga usulu ko kwana. Bata ndio yo kumi na nya saa kumi. Maya nya saa ile gote siao. Okay. Hiki nataka wakwanela. Bale ngaraneli chiko. The plant is supposed to grow upright. Etariyo baraki. Etariwe kumba. But when it grow and the bend towards right, now that is tropopropsin has caused what we call transgression of uprightness. You don't believe it? Yarebo okinere biya, yakare kereki, yakumbire. It is against the growth of a plant. One about transgression. No sadia. Kiri kwa netaba kora, kiri kwa netakora, tuwa kora ki, dikwa kirakyo. Now it is what we call transgression. And transgression comes because of iniquity. Iniquity is the way and the process which man bends towards sin. Then Chera, Omonko, Eberedo Jararia, Uchia Save. And the third bending, it brings what we call transgression, and now it brings what we call sin. Because the word sin is missing a mark. Hello? The one in it. Ekeve. Doa taikera kereki. Ekerenga. Wanye kwa wana teko hapa. Na ala waskani ndebaka machirenga. That. Esala. Hey. Omocheiga. Biga na diga ende semo. You are missing what? Mark. Well, when the Bible says, "Akeli ogune liere tu lendo koraki tokia." No, debia banto. O salia kwabo. No, salia nekebe. Nekebe is to go against the commandment of God. You know? I want to watch a couple of videos. Biao, akangesa. Ra ure kana stego.
unondigane tigo ne no bwate any transgression no bane makiende ekara bwerigane agna bara bako gamba mai tuno ko amba godo ko bwe ma ekara ri chiko no gotegere no gotegerera ikomuno kwana oretia maji kwa kole keleki mamincha Bwana Nyasaye ndabi abantu bacha kobo ebibe byabo no utali kwabo ekero konyoro menyete kenyoro mweta ine no yomino ekera bweto komo syara keleki emenyeri ekine kebe gosengeri kebe ekero konyoro menyete kenyoro okonya kora moyo mino ekine kebe gosengeri kebe ekero konyoro menyete kenyoro okonya bozukyo boremo okobo nkunya nenkonero ko nkunya bono watu wato nkunya donkunya ekero konyoro monta menyete konya bozukye kenyoro atene na flight lakini kwanza ekina uya okarakereki geto nyagope geto nyakonyegera otugo ipo enkobona yaso arai kwanya no motoro nyagora kerekeke moto na bate mak one mwambe o moto na bate mak ekero konyora mokamo mura akora mangina biara aino mokungu unajende kerekeke o mokungu onye kwanta ebiye sagane na ene sagane iye jonje wete missing what amak ekero konya moka muratara akora kende omongno ya komotachera omotachera bakomotachera omunge nyomba ogaranete bunguo no mokongo mosigare na iwetaje ndagera omaya komotavina enyomba ngego utwaka na kale kerekeke na chire ikon wete na kibibiri ya oteba akeri ogito okoraki totiga erindo tebye abantu bacha kobo ebibe no sari kwango kwabo ekara konyoro musacha omukungu agotonde bisuma naende oikinyomba naende orusia naende ochikonyola kereki amaru ekinege entokono biyamore tiganda abadelege ntakamo iwana banyasai onyenta wote by'abantu bosali kwabo ekenyoro wonchogesane keyonsipi nayo mugambi natoko mutaka kugamba tokugamba jenga hotel ono dario dadi anda baboli ekende kenya sai nane pete tuare mangana ya korokunga elimu foundation elimu what tuare chora banta batakapi waji wasomi kuna barabi na serikali yani owaika wanyoro mukungu watire obwate HIV omwana wabwate HIV isega kwete wono kwama yakoboriga ngobono wokwa no mwana gose no mwibori ama yakobori abantu iga asoyoro chobwato mwibori oyomo tabwate HIV noyo mwibori noyomo lakini omwana agabwate HIV no mono nangina abwate kereki oseise ayengo kware koroche Wamanya konyora tegerera wamanya konyora omuntu
igakwenyara onentire bande bia onentire kiango obekira ase fomu endo mwekereki chibesa naendo tebanga pastor yakari gari amana yagari naki gari gwero lakini wokorota mweti ote buna ki ubwata bagambe useke jiro bata okonya tiganda babo ekyota yetomo gambia koki asole sibwa nyasaye nekebero senkari kebe mugambi I am very sorry inga ekabatuayo tukifomu asinare pastor wako mori osomugambia akekere keke omori nga yani putting a rubber stamp osaba omuntu siringi 200 just a rubber stamp just a rubber stamp wakerakereki omuntu ekinekebero senkekebe iwa abana banyasaye tiganda abatebiga tigakora omwana ogocha gwarupire omayako matabi naki nyiwete mama mirona nyiwete akorangeria yokongo chimata ne mama ogakere keke erinde bibyagosoka o abana baenda ngaragira bwangatora akorakere keke ekinekebe ana wanyasaye Biblia yateba iga akerio gimneri yaki bebya abantu baja kobo sari kwangu kwa kala mukamura kunywa oikanka omokungu ngino mumata ekekanga akamenya bwanega ekenge abarakereki na kwanywa biyamwe lakini yani omukiro mubaga kwa motebi nga oyeta okoraki tak nakanire ki gento kieke nayo muroche gosuno mugako yo muroche kona ene gento kware ngo bugete kona na kware ngo bunare lakini yasawa wakonyire kwabeire asabwo kwabeire omuntu kwasomirie abana ono batebango yotarikiri arabwana takora kerekieke tagotacha akerio gumneri yaki bebya abantu baja kobosari kwango kwabo nebe byango byabo nore kenyoro STA Katoliki yeye PH yeye neye dengeye lakini aye obomete oenenete une muru yage sona mate muru yage sona esa mata usiaga mama beji kobeto monuga ya iwego kioka ya jimiroma ya chikorigio bonyansi omugaso koraki owaka iki ayo kwenenera une muri yaki yagesona kunya kurama abantu abasirikinga na ndo mawa tabina kyo mugambi ningo yeto mukungu na abana akia kene byongo mukungu na je nimbwato mukungu one ona kyo kwanga mukaunta mutagiti ikyoko ngera abana bao nanjye nimbwata abango abane eyotote baiga inchwase yeso oyore naki negurube nenakoreki nagotimoki aleluya tiakonya kwa abarisi abakungu tiakonya kwa abapasta abakungu tiakonya kwa abarandia yani omaeto mundako manyako igona ke wete oende nete mune muri yake iganda ababoli
oranyora omusajja litoro bisi akinateba omusajja gereki onjora lisoro bisi dibwata abaana lakini madigoro yaki y'abaana musajja ogera amakole ewa no matu musajja lisoro bisi bare amakaleta masoro bisi isiko alimo wetaransa isiko bare mubwata mwanya komuke mudeta nyomba liraro oda isiko limenyete diganye negereki n'abasajja mbala masoro bisi impamanye diye tegende nyomba mwabo ekibabwata affairs yaralia bangina pale ngwata basajja masoro ekero omuntu omwana nkogenda ari grade 10 bono iga tamanye tigoro ya grade 10 ere iga akonyora onime pio policy oaka bono musachi oyo ngakyo komoroka wana bagambara bakung'aka amagena tebyango yabo akeli obumunaki unere tulari tobasaba faraki bana ba Nyasaye Nyasaye gagotebaiga Nyasaye gagotebaiga twasende mwese wali mwabunekire indito nanje nikoreki imbatimoke agwasole mbuyore ayo monginoli agwasole mbiyabaradeki mbuyore Nyasaye kolangeri Adamu omobori Adamu ngayobaradeki ngayore agwasole mbuyore gokorora omuntu onchokere na mugakoya bono bajakere gotera mobono kopana yesa senyompa mogoko monge igwa kwame batabiguna ki ya enka baba gwakora kere kieke kwalia ayenka baba gwakora ki yani umukungu akoreki akogambere naya asenge nchore bunoro bongo berware toboke wategerera ng'a iko muna naenda guchia iko no mukungu akorekere kieke ongambere wateba ng'a yangende sawa saja bakora kere kieke wagenda soko iyo y'umupira bakansa hasta ya botuko na mushina gwakiraria na gwakeniri nagwaka kere kieke eniri na omugwaki tumaitia abana gusemba akora tiki omaite seito gari musacha oyo moga abera kunya wake mepira omwana omwese kokonyora naki ndoje tata n'umupira njete gokora kere kieke ombua bona raisa gachira umupira nero uragera oteringina dio poncio baraki osoka itukeri maiso gocha agatana koboka mambi ngaturo mwana yanda araria esku iriago chigoturo omwana nkoira na kare kurwa sachi eteke nyorokeri enyakonyorokeri gaka geitanse ngapa igakira ekero yakira waja korigi omwana ndagala tiki tayo ngango yoregeita abarogie baira didiri otuko akia barogi mwachande kire baka no andiri motaireti
wakachunga ng'omoroki bakumata oyere mukeira bana ba Nyasaye n'omusacha oyo omubukire mambia chuni kwenda kuli michieri bunabo etapara mbaombera n'omumura osokie omwiseke rwesa igayaye naende omanya oyo onyagete n'omwiseke n'oyo onyagete era ochikolemi liriale mubono ng'a hoho homa okong'asi eno yakolire ki yokire omorogi ngokarore ki osambware ogoteba ng'ano iki ng'a mwiseke onyagete igakora ki igatari akaminyo kagocha ogoteba ng'a wakora ki oratigangu epetroli n'amaga akorire ki agori oratigangu okobwata isoko moire ensemo okomotebi moiseko eunamonyora igo bareng'ena mumure onyagete nyuma mutarakora kende tiga turaboria amura bakarigigwa bakamiyoka bakabwata omumurori bakamateng'a totebi mune akorete ki onye taribo omoriro riria akora igo bagikuoya omomura ase akagenda akarigia agachasa omwiseke akorete ki areire akameka matebi ng'ae Gladys moroki ngokwana rotana abantu akaimotie akamweke bonga akamweke mapropa oria agakira kiri tanyegera akamoigia kabere akalo omonto okonyegera akamoigia gatatu agateba gato mitoto ngitatigangotebi tongitatigankoreki orio chikuoyigwa igagoteba gati moita monto omwiseke notwarenge komo inje namokoba bono riri ono mandi ririagocha okonyora omwiseke otebire nchegaki mwanyagete nakorete ki narenge ona mwagorire petroli n'amaga mutagete gosamba omonto bosa akeria obune eriaki tobasa gokora ki nomate ng'abantu mbare baiturwe ekenya batakoreti kebe igo mwiseke owekera atari nyomba noene abamoko ng'a bataririgwe oraira ng'ora orakora ki banya otari useinoga osega abarogi mbai igo bono ba Nyasaye ekero omong'ina oyo atimogete tiga ngotebia abatore moyo gotoraseme chandere naki emenene one eke ng'ora atoborere echiborome n'omwana o Nyasaye okoruku Yesu Kristo tiga konya gochandeka mata bakung'u bare ekwaya bakoewe ebinkundi ebinyerere awakerwang'e Oko mobile atanga akimbro maetera diko yobot ko urukobot ko maetena tuomera. Anen kundi akirere naki. Ale basa jambara bawa kabakung.
Akungwa wambia mole. Bora utiguare kidogo. Abarenda bakungu pale batara ako ambali ko igubija. Abale tomos tue amaya ko iguna ki. Uja. Gomu gambi. Na binde ndiro ko nte ruoga ande bipom. Na ende kwa maya ko bayo musacha kaliso mo beyete. Ani umukungu na ereka ikiaralia nyumba. The Bible says, oko wanikwa uonsi, mkoba somo sacho, nene koreki, na kugambere. Waya so mikereki. Nere liye. Genesis ilenga. 3 verse 16. Akia wasoma, kala somanga na ena ya soma. Somanga. Agaonche keromo kongwa akamotebia. Ninko metere mechande menge. Ekero kowa morito. Ine bakungu moko ibora. Mechando nero. Na ikani neni mekiogembo. Muswati ondo manyete bija. Akwara mama. Awa tirimu kakoro. Oikararia. Mate. Mbuganga nandoche. Utakona tikere kieke. Ere kiewete. Mbeni ekona teki. Biblia wote banga. Ekero bako binamba tuwale kere kieke. No bororo. Aina ero. Sukansi. Nekero koibora abana. Nonyo ale kere ki. Oseka. Oseka koraro. Maete matoro bistama nyetigro yoko ibona kumwana. Barabuye bakora teki. Igo bako igwa. Lakini umuntu maete yoboro woko ibona no roriyo. Ne abo oko wanikwao. Kora basengo asomo sacho. Na koreki. Umwakiri. Na koreki. Ekikakiba kungomba bugati. Oboromba bugata asoko ibora. Noko binamba bugate mechandere naki. Emenge. Noko wania. Bakalidiota bugati. Bakalidiarikire. Bakagusana naki. Ingakibesa. Chetinga. Chomonyo. Chamavuta. Transporti. Chosibigara bagere keke. Agwa romba rendete. Lakini woikende bebo. Bakungumbale ngabagambeira. Bale ngabanchite barange bala bagambe. Ekikera kyo ngekona teki. Na kibireo te baiga akeli ogumune eliaki. Tokora ki. Rebya bakungu ngoko ni kwabo ko basaba sacha. Na basacha na ubara gambe asilitalia Yesu. Ngi pastor wani go kolera. Ataka oteba iga. Ganya sae buo buya, nyasaye buo murembe, nyasaye museseni, ai kerekara yo moito, akore kora na no wanja kwa nyasaye buna kure. Abana be familia elia mwatigaire. Nyasaye bakonye, ende momenye kolengana no mongina akore teki, amenyete. Okora kwa mongina, kobo goseni ukwa bene, oja se family na sabantu bonsi. Kai wa yesogo Nicho otemoke Ekaransa kwarasire Gacha ase yeso
biamon aye ngie sora ko timoka ngie sora kurusia soko erango chao chionsi nabuna toko rugaiga kwa Yesu libaga ase chinga chiaito ase talia Yesu kustero motoria ona ase ngencho yayo yumantara saba ntage tetoruero ngoria ase talia Yesu Kaya ikire ngoria bante oba kuguba soke lakini to soka ali se tonduru ali Ode siya yo maka igwero ngo tabange ngomberi yane Danda miyaga nkala kere kieke Yesu bole Diyago tambo ke para ige rami Egari gaka ngatua Abantu bategere tengo morisi okorereki Oyo ikaranse motu ngaye okorereki Ochire Oyo barenga mwatanga ya gamonyerara Tigansi bole kereki Imotara asubole ngombe Ora asubole sataka asiritalia Yesu Eka na aso itoka na tegere kieke Tomanye Wanataka oteba iga Bari mwesi mwe karanse kuruwa Mata una mole biya iga bakarugo Jongo gaki asiritalia Yesu Tobero ngoli Tang Tombia Tawango Ane ngoli teri okobetele liwa Owanja wakaraki Lakini manyabu no ikaransa iga asiritalia Yesu Mambia matanga mbuwari Na ane no gani kereki Na yero ngoli Ea kanevi roba Na bane ira araria Esku Iga kombi Kombi Tango nane kieli ndasi Ilikuwa leto neto na support Arule ana Ndenade gagu Osensuke Moka wochae Nonde ta soka wochipara senge jwero ngoli Yamano Bangi na bali Kene pi Kuna moko ruwa Muliko randasi para Uno musikuta kuna kogene Oh. Diamond. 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 Thank you so much. Diamond. Wale malo wale kwa na elinjo ngoja. Jiwa tamarare. Diamond. Diamond. Jiwa chawaki. Sisa jaene marare. Ekraba ko nyagocha. Umare bio yo maka na gati omuga ko ye manga ade muna nga tinkoje siringe meronge bere ngore ki ngore sigara. Ori aka tinkole tiki timbwati. Ani omokungu ogabegete enyomba yo bonyansi kibesa iguru. Omare bikaira ira kawo bonyansi bokobuga. Achikolira kanyano omokungu ogaendeki. Ogo checking aki gairete. Akagona gitanda buyanga agadeki garaire ryo mukungu asoka warabi akaimoka achikolinga nke kabona kya kunu roga akayama no tuno akaleteki wale akana nara yonse eka kungu awocha ochikonya kolinga ligi umusana kibono okoligia asiyonga raki ngoma tena bere chibesa igoroga singi 500 chakoleleki Jambolire, diamana socha. Oko mobori 500 ina usabe yesigara 50 akisiri ni kwandi na igawano na. Aye kana sabu no ikana sengo nyo achira abanyene. Moka hoche ga utukari moka hoche. Diamana sana bali. Moka hoche. Moka. Oya ndabwanga. Kwa yenjata. Aquí en Uruguay.
Yate. Maite kwa yate ke uniform na ndege ndeta tene. Oh. Awa yene bale. Aradia. Nyamware. Nyamware njumatere. Tingo mausmami na ngoje district ya ino. Kai. Oje matere ka tu akole de gente ke moto ti andio. Ne. Ana ino bali mo transte mo un pinga kene nkeya. Mwana mwai karansa biya ga mwe so gete akangoli. Biya mano. Biya mano. Biya mano. Biya mano sana. Asa seseni. Biya mano. Biya mano sana. Biya mano. Bas. Wale mwana ke utumwena na inuchu. Oy e family yo kabali ba kwere na ubara tigare kero igoro. Oy tari yo ebu mongino yo raire moka wocha. Ya wana sana. Moka wana wanya sai. Moko ombi. Ya mano. Aigura bande. Bale pungato mwa. Na inungo jamura asiri ndani ya Yesu. Toje bwango haki. Ana rangi dia bantu bu. Eh? Jitinda jaga mulis. Aba nemba. Vámonos. Vámonos. Vámonos sana. Para que me sana. Vámonos. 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 Ndio jenga yona mo manyeto ya bano ga kimajo ine. Kwani ngoga. Na kumanyeto ba. Ikare. Abondoje. Ito ang South Kenya. Very good. Abondoje kabisa. Vámonos. Baada kurwani. Bas. Nade magenda. Bas. Maka wana nenu wocha. Eka utweke makango. Makango wocha. Baka male pa arama esibano chukocha. Chukocha wana. Yaro modis. Chukocha wana mo esibaka male para. Ora somo basu. Chukocha. Maka wana. Wana modis wana bano moko imoka. Thank you. Ijuma esimano kwa male para. Vámonos. Vámonos sana. Vámonos sana. Vámonos sana. Bas. Práctica. Tura ya kwa nani? Tura ya kwa nani? Vámonos mwaka. Ewa wano. Namba yesimi. Wali moko mukangu sa moko utano. Namba yesimi nere liye. Wale batabu ate bata itakobeka namba yesimi. Abali mwatomwa namba yesimi ndebe gaki 07 27 81 69 21. Nadirora 0727 81 69 21. Elieta Grace. Biamano. Ay la anda ochi. Bari mwato mga imore. Bari mwato mga. Kora kabanto bato mire. Kay bari. Kabanto baranta itenge di baka bangi na rumme maremu. Bangi na rumme maremu ko ande di baka.
Ana na mare mun ko bande ri baga. Kali mu ato mun ai more. Maurice. Down. Thank you. Bija mona pasta so ko ngari baga. Ainge na tere pore mno monto. Amaria tankoro kumejo yo sakaria nkankio seria. Kono ato mugocha kana tere pore ane. Oyo ntoma gocha. Tomo simigo ene riobai. Gocha ingra kini ubata ni gwa keiga. Ontenga minyoko kuchia bugyo seria ito kwanza bere ribaga. Obatenga ngakire nche ngitemba pore. Igo tere pore mde family. Kono anene mono mo ga konseri mugambi. Igate abekera gocha ka na acha eten kabuga ba pore buye. Abutinte betigo. Na abordi chikura. Around yeri. Ikamore manke. Kono around yeri ikamomo icho richi aborete. Aire keroge ekyo agara to konye obasia. Ubwa mono moro je masike yaito baranchiyo. Obasia ngima magende otari otari korokana. Oikatote eboronge. Iko oikatote ite chenji tonyo omuntu kuchikotokonya. Ekende igare sekia makerkia matiangi. Kuna mumate ngaba kusiyo torame simatiangi. No are maya ya matiangi kero no haku chikobori korwa. Momo ama goro 2027 aso elme egara tokonya. Iganga singi chiri busato. Ontebi chiri bubere ngeo moha kokoro konseri omogambi. Aranga tiago nya wakora ni family yabe kiara bore merumboro. Erwe monge amachuma. Monseri ogocha gocha mutuanko ebesa koro karoje. Kiara ere bakoliga yari mitanda badi ronga mangana ina balego. Mogonjera na boigo. Ya wono chitega chinke. Awaga ni bara batara kwana chitega chinke. Naende torama muntu. Dai. Eko kana baeride. Ekwa yere na arangeri gocha anga yere ya nyamware. Agenda. Usema bwati gotera. Ekalba kunyagocha iga. Ginarome. Mwebe kiange na ngina korona abachokoro. Mwebe kiange. Maganda mojo ata isaka ya moronga twanya no pastor ndemo inali takiete na aturigereri moro no mosani one
saito muya twadona uko baka asenge joreta amana asenge ncho yelingana liao na watebire twa keriogi tutari gotigabunerie ketureri ende batebie abantu ba Yakobo ogosaria kwabo nebe byabo twanjira asobore ugweito asekere kyo banene yamana asenge yechiko yakira na abantu bonsi asenge ncho twakire kurera babo timokire family sinikolanga namuna yorigetie na twenso tuseniwe ne bantu akwa tutwara osemeriwe tanti embera asile taligia rechenu yeso kesero motori ito amen bas ngaya abanga na bali banda gochi akaro ba korire abacho corona ngina corona unarengo baichega to okora turangalie family de saber yamana asogo toyora ase omwana ominto nyamiso yorari oyore tata biara ne rore nyina rome nyamiso yo bono orarire bono yo bonacha gwakirisa ribaga ya tata biara bongina rome no igere kagochi ekanisa yake gochi no bongina rome igo bono nakikiagera na chaiga na abaiga na abana banyamisa bono igo natebire ng'ambi yamana ase ogotoirana gotweiyora ng'a abang'ina rome mbare natebire embuya mono naende embuya mono bono akara twagosaba timu ega no yarure kurwaria kuna twachire asenge twachire gutuga ko mung'ina oyo na bonsi asenge ncho yo mung'ina ori oraire orinde naitu toirane nande guchigare n'abandi gusa nyasaye oyo ori iguru mono ndigereria asenge ncho yo mu kubu asobozi bwense twachire twensi koba kirori na intwe ekero twa ikaransi ase omusangerereka noye bonsi abaitukeri otoinyurire itu ritukeri monturare naende ekero turi moyo naye twabire togotebigwa n'omokundikano oyo okwanire akwanire otebire omonto oyo ore moyo oyo omanyire riya ria Yesu akekura ate tebia abantu amang'ana y'obogeka bwabo ase eng'encho y'okoruma ominche ase Nyasaye korende ase ense iga bono bonsi abaigure ring'ana eri orente ogosesenigwa nokomentekana agoetera ase enchera y'omoika erinde tokire gocha ase ore ekero okorwaine oborute ase igoro y'ense naintwe totagotoka ase egetabu keria twasabire amake goetera ase erita ria Yesu yore omotoria nginakoronga yari nabaigo abaje koro nginakorona naro nara utubira asinini tekeyemo ng'oria ase esimi mwenge esimi eyo basi abati kono mbayo bono gaki ngosabera tore family muragenda rende turasabire family muna muri byaiga bani sisters usembara mbakwana bia mono baje kono njingo motua murusu webicha erinde bia mono bia mono etimbe ya yero mogenda ne pasa yo mañana yo mobwata njugoja njugoja moro ne bate ona ba chokoro
Achokoro. Ochokoro manani mu. Ochokoro mananaro. Kai ndilimali tanto kwa manyabonsi. Ora kwane on behalf naenda nyongo sawa korororo oyo matu sabere. Kai ndi. Oh, batara bale. Yamana asaliwa. Chukuro. Wate batinga mongine ndo ndiko mwayire. Ase miaka yo amenyire. Ndiko mwayire. Wono eno kumanya tora tumanya ne. Yagera no yine program ya kuri byon. Abachukura amorochi mutwana kwa bwatera ndinde kenyuro wika toikire una toikire. Gotora abachukura babamura. Kabana abachukura wechi nyaruka. No tora atwenzi. Ono nchengo kwana Justin. Oyo jeria. Wate nakare nakiri kware ngare. Kubwati kuna Beatrice. Beatrice kayara ipokyo kwa hiyo. Ware gaiga. Alafu Ryan ware gaiga. Roma kwa jeria. Itu bora tore gantu bwata abantu baito. Wacho korori mbare gaiga. Liz. Awote no way. Yabona. Ine ero mwana. On kuma go suka. Ya kombe. Kombe. Ino yo twinto. Mbuya mwana serivaga. Ndegete kwa mwango go introduce familia yake muntu abana bake muntu. Omwana na akoro kulineti mubyo kwa igoro. Obwati kuna Dorin mubyo kwa igoro. Oyo ndenara abu talia monaintu. Okale asakare jisko. Alafu oyo ndo kumubwati akoro ku Fred mubyo kwa igoro. Oru Fred namanya kuruororo asama lieta ngolo kwa Albert elindo yako oyo kombwati akoro kumaria muge kwa igoro oru abu ndogwate nyangau Justin alafu ndogwate Faith muge kwa igoro nero mo biyamon ndara gora ingane tigo kwa na keigo nande keremo adoreli baga mwato iri bagamneri muri entoli kotaka mwato ire mbere yako garomo yego igano yo moyego no yo ma okoro nande ko ni ndo tonyora ete baka mno ikireiga igo mogo to ira mbero so omo ngina muna ararete into to aberete komo bage kana abogete mambi ngande skuru abana amonyorete kesieri aganzi omeliga ngande skuru agarana igete skuru nganyora mwana ko ngakire simi ngomongino igore bobe ngomobori ningi ngomongino igore bobe minyoka ni gari ngaimuka koro skuru ngakire musani yone akamyo egari ekaminyokigwa tokaminyoka usento ko nyumo
Biaman. Asugo gorera nabo mwana ore agatonyora tutaraiga kumukonya lakini ende muno wanja kwa Nyasaye kole igaba barara sobuya nande ngwiranĩria abairi n'abasani mbiyamo nasogo tubwatesi ase omoyego iga goika muno yarire iga ngobasabera ng'a ekero mogogenda ase mogotacha bogororokia mbiyamo. Okay, abana ba Karen sikamotu mwe mukia boko bantu babarara sikamotu wake abu Ubaya Esna Vaya tío, con tu ate. Ya tocó gotera, esto sigue.
Family members, Sunday jungo asanya jawa saba. West Pin jungo asanya jawa saba kamarache. Members of the family. Unafanya nini wewe? Menyaso motolia tinkomo tiga taleno mogoko utambe nitere kunwa obotera sekoro kevive vyane vya bambirwe vyonsi vya bambirwe vyonsi vya bambirwe agacha Mona sekwaya ono libageliga nabo twalenga kolira abacho koro balito ya pasta bono ngase biamono ana esa na kwande biamono biamono atwara ko lomo pero rusiwe endole ntunga igase kogorogoroga tujake service ari moko rusimo gere na bacho koro nyumara yale na kalta dipo ende mayore tenga bakonya kurusio mubere 269
Yesu soka uje. Swahili yogi. Masini ngayari. Ini masini. Wapi ya kijana kucha? Ode ndena kimogota chako. Naigure kore buku nainde na manyire ne chande menge mondo gocha umosalaba inde no bommenyo ubuya nyetige enseyembe mambingia nitaro moche wedhahabu mambingia konda mwegende sobweka konda koro wancha kwae ninyetige enseyembe mambingia I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions, where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days. One of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambiengia Nitaro moche wedhabu mambiengia Kona mwegene yesobeka Konda koro wancha kwae Nyetige enseyembe mambiengia Nitaro moche wedhabu
goteba ngoro tundora nesu akotegereki aseruaruete nomoiko nyasaye na atogoteki asoruete igase itukoria rero gatoko majamaroba dikeria kemira lakini ogotangasa ng'a oruturendera aseruakoreteki aseruaruete nomoiko nyasaye igoiranete asoruete rituko riri omong'ina ararete igase ritukoria rero niko tousuda ya kwamba roho alitoka akaenda na siku ya Nyetige enseyembe mambingia nitaro moche we dhahabu mambingia kona mwegende yesoweka konda koro wancha kwae ninyetige enseyembe mambingia. I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambiengia nitaro moche we dhahabu mambiengia kona mwegene yesoweka konda koro wancha kwae ninyetige enseyembe mambiengia kuonyesha ya kwamba mama amerudi mahali alipotoka. I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made me mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, I will walk in the golden street
one of these days. If I trust in Christ, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambingia, mambingia, taro moche bedahabu, mambingia, unamwegene sobe, undakoro wanchakwae, nyetige ensembe, mambingia, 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 taro moche bedahabu, mambingia, unamwegene sobe, undakoro wanchakwae, nyetige ensembe, mambingia. Naigure kore buku, nainde namanyure, nechambe menge mondo, gocha umosalaba, inde no bommenyo ubuya, nyetige enseimbe, mambingia, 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 itaro moche bedahabu, mambingia, kuna mwegene sobe, undakoro wanchakwae, inyetige enseimbe, mambingia. I heard it from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days. One of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambingia, mambingia, taro moche bedahabu, mambingia, unamwegene sobe, undakoro wanchakwae, nyetige ensembe, mambingia, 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 taro moche bedahabu, mambingia, unamwegene sobe, undakoro wanchakwae, nyetige ensembe, mambingia. Hannes, matoi basket. Naigure kore buku, nainde namanyure, nechambe menge mondo, gocha umosalaba, inde no bommenyo ubuya, nyetige enseimbe, mambingia, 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 itaro moche bedahabu, mambingia, namwegene sobe, undakoro
ensemble, mambingia. I heard it from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions, where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk on the golden street one of these days. If I trust in Christ, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambingia, mambingia, taruche bedabu mambingia. Namwegene sowe, kundako wancha kwae, nyetige ensemble, mambingia, mambingia, mambingia. Taro moche bedabu mambingia. Namwegene sowe, kundako wancha kwae, nyetige ensemble, mambingia. Bado kazuie. Kazuie tu bado. Naigure kore buku, nainde na maire, me chande menge mondo, kocha umosalaba, ninde no bommenyo uguya, nyetige ensemble, mambingia, mambingia, mambingia. Taro moche bedabu mambingia. Kona mwegene soweku, kona koro wancha kwae, ninyetige ensemble, mambingia. I heard it from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions, where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambingia, mambingia. Taro moche bedabu mambingia. Namwegene soweku, konda koro wancha kwae, nyetige ensemble, mambingia, mambingia, mambingia. Taro moche bedabu mambingia. Namwegene soweku, konda koro wancha kwae, nyetige ensemble, mambingia.
naigure kore buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha umosalaba ninde no bommenyo ubuya inyetige enseyembe mambingia nitaro moche wedahabu mambingia konda mwegene yesobweka konda koro wancha kwae inyetige enseyembe mambingia I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Taro moche bedabu mambingia Kuna mwegene yesobeka Konda koro wancha kwae Inyetige enseyembe Mambingia Mambingia Taro moche bedabu mambingia Namwegene yesobweka konda koro wancha kwae inyetige enseyembe mambingia naigure kore buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha umosalaba ninde no bommenyo uya inyetige enseyembe mambingia Taro moche bedabu mambingia Kona mwegene yesobeka Konda koro wancha kwae Inyetige enseyembe mambingia I heard that from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambingia Taro moche bedabu
yesobweka ondakoro wanchakwae inyetige ensembe mambingia ntaro moche bwedhabu mambingia unamwegene yesobweka ondakoro wanchakwae inyetige ensembe mambingia naigure kure buku nainde namanyire nechande menge mondo gocha umosalaba inde no bomenyo ubuya inyetige ensembe mambingia naigure kore buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha umosalaba ninde no bomenyo ubuya inyetige ensembe mambingia ntaro moche bwedhabu mambingia kona mwegene yesobweka kondakoro wanchakwae inyetige ensembe mambingia I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows.
I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days, I will walk in the golden street. One of these days, if I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambiengia, Itaro moche gwe dhahabu mambiengia, Onamwegene yesobweka, Ondakoro wancha kwae, Inyetige ensembe mambiengia, mambiengia, Itaro moche gwe dhahabu mambiengia, Onamwegene yesobweka, Ondakoro wancha kwae, Inyetige ensembe mambiengia. Naigure korwe buku, nainde namanyire, mechande menge mondo, gocha umosalaba, ninde no bommenyo ubuya, inyetige enseyembe mambiengia, mambiengia, Itaro moche gwe dhahabu mambiengia, Konamwegene yesobweka, Kondakoro wancha kwae, Inyetige enseyembe mambiengia. I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days, I will walk in the golden street. One of these days, if I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambiengia, Itaro moche gwe dhahabu mambiengia, Onamwegene yesobweka, Ondakoro wancha kwae, Inyetige ensembe mambiengia, mambiengia, Itaro moche gwe dhahabu mambiengia, Onamwegene yesobweka, Ondakoro wancha kwae, Inyetige ensembe mambiengia. Ende dolo lenga ikito kora. Kata songro ase kitabu ya Pita. Petre yeli tangani. Mo ekabungo kiaye. Nemerongebe na bine. Gego teba. For all flesh is like grass, and all the grown man as the flower of grass. The grass withered, and the flower thereof buried away.
Iye kare goteba nakimwanya bantu bonse igobanga buno bonyansi no bonene bwa mwanya bantu gosekia nikia mwanya bantu igekenga munaliuga lyo bonyansi obo bonyara kobo gosusana yuga likolekana ibwate kieni kolene maro bali akoraki yasira igo eka tokobeka mauga asoboina no gotangasa nga mwanya bantu bonsi obanga kereki oige sicha eka bwate kieni rero mami gakore diki keyo nasinge nchiayo ngeka tokobeka mauga aiga asembe ataringa akie bacha berembera buya no gotangasa nga eka rokorwari ugere bwate gesiche kiya lakini mambi gogocha geseki akole kerekieke ya susane na de kiomire ende keroko genda nayo gende komaete ngagonga munaki munege sicha anto baro babwete ngo bamenyete gwika kare na kare yaya ekiendi ekine kiarero maminge kale tiki ngeyo wana singe nchi ayo na unataka korla abana bomongina bago jasenge njoko beka amauga kweli na naidenga lile embalenga lile nani moyo kalina kelimo basi baba ndika korora aba spati bako bwata asinge ncho liugeria kolibeka ara ase swati bonse mu bwata na liugeria embalenga mo 6 Anchakwae Nyetige enseyembe Mambingia Itaro moche bwe dhahabu Mambingia Konamwegene yesobweka Kondakoro wanchakwae Nyetige enseyembe Mambingia Naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha omosalaba ninde no bomenyo ubuya inyetige enseyembe mambingia Itaro moche bwe dhahabu mambingia Kona mwegene yesobweka Kondakoro wanchakwae Inyetige enseyembe mambingia I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions, where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambingia Itaro moche bwe dhahabu Yesobweka Kondakoro wanchakwae Inyetige enseyembe Mambingia Itaro moche bwe dhahabu mambingia Kona
kunamwegene yesobweka kondakoro wanchakwae inyetige ensembe ambiengia. Naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha umosalaba ninde no bommenyo ubuya inyetige enseyembe mambingia nitaro moche we dhahabu mambingia kona mwegene yesobweka kondakoro wanchakwae inyetige enseyembe mambingia. I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambiengia nitaro moche we dhahabu mambingia kunamwegene yesobweka kondakoro wanchakwae inyetige enseyembe mambingia nitaro moche we dhahabu mambingia kunamwegene yesobweka kondakoro wanchakwae inyetige enseyembe mambingia. Naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha umosalaba ninde no bommenyo ubuya inyetige enseyembe mambingia nitaro moche we dhahabu mambingia kona mwegene yesobweka kondakoro wanchakwae inyetige enseyembe mambingia. I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word,
I will leave this evil world one of these days. Mambiengia Itaro moche bwe dhahabu mambiengia Onamwegene yesobweku Ondakoro wancha kwae Inyetige ensembe Sicha Bokolekana Nekieni rero Mami mbokoletiki Egeka karo monta kule Abanyene bakwenda mocheri bachikomorigi bamutamboka obabura egeko erekieni giakorireki ya chenchi kona tokoruga twensi tomanyanga ngo bwito bonga kereki egesicha osabatole asenge njogo koromoyega eka tu akolire badikones na barisi madikone ondororo tosane family nyomba tokwana lingane elimo ende dosoke tosabe umuya umwanita tanya sai oye karasa sekero kyo banene intokora sagotogire tariao yamana asengencho twalobo ngamaboito bonga munege sicha nisende ya ikire eka twakolde program yo mongina ne bantu agenda togende tuwato semirwe tantiembera eka ro mo bako era yeso tokobe kwa chimbera nekero yeso koira na tokobokiwa towa igwe mebere yo gotakwa togotero kone kwa musane manu yengoni toko enda asenka ya igoro asi Yesu Kristo ora menya muna nduge kana kare ona genda na bairi abale gaiga kuikainga kibara umirane na twensi asi taligia rechenu ya Yesu Kristo ro motolito amen biamono mubarikiwe badikones na family members abana bomongina nyumba singe jerenke bajiko na batasoa bana bomongina tsoa nyumba I heard from the preacher